China seeks to attain a GDP growth rate of around 5% for 2024. The latest a signal that the world's second largest economy is committed to high-quality development despite uncertainties at home and abroad. Many foreign experts have expressed their confidence in the growth of the Chinese economy, stressing the significance of its high-quality development path. Sin duda, el crecimiento de China de un 5% es una excelente noticia para el mundo. Pensemos además un mundo que está en una situación en muchos países de recesión, de contracción, de retraimiento de la economía, en situaciones hasta complejas en cuanto a la seguridad, a la salud, al desarrollo. China had incredible growth. What is interesting to see is that now the growth is more focusing on quality, high quality. The world economy without China couldn't do it, or would be a very lower stage. So I'm personally convinced that we have interest to have a prosperous China, because that brings also a kind of stability in the world economy. I think the development of the tourism industry and also the consumption rate during the Chinese New Year, for example, just not long ago, is an indication for optimism. The new productive forces, especially when it comes to green energy and renewable vehicle and also renewable energy, are some things that are very critical as well, very crucial for not just China's growth, but also for the region and also for the global growth. L'économie chinoise aujourd'hui est résiliente et elle montre que sans elle, l'économie mondiale est en berne. Et quand on arrive dans des périodes où les croissances sont de plus en plus en berne, il faut innover. Aujourd'hui, la Chine est un moteur en matière d'innovation, et cette innovation va permettre justement, que ce soit dans le secteur agricole, dans le secteur industriel, de générer de plus en plus de croissance et de plus en plus de productivité. Mais je pense que l'essentiel, au-delà des critiques, c'est que l'économie chinoise est indispensable pour l'économie mondiale et pour sa bonne santé et sa bonne vitalité.